Adiu parpalhons e mercé fòrça per la vòstra preséncia sus aquesta cadena. Uèi es una vidèo que fau de IGA, qu'es un encontre de monde que parlan de lengas minorizadas, e uèi ai l'astre grandàs de recéber Estelle que parlarà en arpitan. Bonjorn Estelle. Bonjorn. Bonjorn a tuit e a tote, sei Estelle, prègio arpitan e vegno de la Val d'Òrta. E ora sim se a Gasteiz pe IGA e pe me l'è un piager de preger abo te de ses expressions idiomatiques. E ben, escota, plaser compartit. Me triga de començar. Es que vòs començar per l'expression primièra? Se te vòs, ai, ai. Allez. Posso scedre, allora, comincim abo una simpia. D'acòrdi. Alei a dormir abo li gelonne. D'acòrdi. Donc, anar dormir. E la rèsta? Abo li gelonne. Abans? Abo, a l'é avec, abo. D'acòrdi. Ah, oh, oh, oh. Ah, coma en occitan de las Valadas. Abo. Abo li gelonne, li gelonne son un animal. D'acòrdi. Ah! Las galinas. Bien, ouais, bien. Que coneissi parièr del monde que parlan occitan del nòrd, que dison las jalinas. Las jalinas, gelonne. Oi, noi disim gelonne, ma i son co d'altre parti in Val d'Òrta que dion zelonne, abo lo Z. D'acòrdi. Ma noi disim gelonne. Donc, anar dormir amb las galinas. Oi, cen que vòu dire? Que vòl dire anar dormir fòrça aviat. Oi, vito. Ok. Alei a dormir vito. Ok. Abo li gelonne. Òp là. O fas tu? Si io vou a dormir vito? Depend. Ok. Creo que abo l'agio vou sempre a dormir più vito. Oi. Alara, n'ai causida qualqu'unas. Ok, belèu aquesta la pòs comprene aisidament tanben. La pèl val mai que la bèstia. Ah, la pèi vale de pieu que l'animal, que la bèsta. Exactament. De qué pòt voler dire? Que cen que ne fegim de la bèsta pòu valer de pieu que, ah, cen que vòu, oi, que lo produit que poshim faire de la bèsta. Ah, seriá interessant, mas es pas a prepaus de las bèstias, en realitat. La pèl. Ai, sai pas cen que posheriá dire de la de... Es dire que la pèl, qu'es quicòm de, es un objècte, es quicòm d'inanimat, val mai que la bèstia, val mai, a pus d'importància, a pus de valor que quicòm de viu. Ah, oi, ok. Donc, s'emplegariá per una persona. Ah, per una persona dire que... Ah, que quand l'es mòrt... Non. Ouais, poiriá, poiriá, mas pas necessàriament. Ai, que magara cen que represente o cen que l'a vale de più de cen que l'es. Exactament. Ah, bien. Exactament. Ah, es bèla sita. Qu'es una persona que s'aprèsta, que se para, mas qu'en realitat es pas fòrça simpatica. Oi, l'aparença. Exactament. Ah, interessant. Sita la l'am uèi. Istre fòu coma la luna. Èsser fòl coma la luna? Oi. Oi. Donc, vòl dire èsser baug, èsser fòl. Oi, exacte. E oi, penso que arribe verament da una concepcion abo de una societat agricòla, perque eitavan muei la luna per fare li piantacion, e quand la luna ire fòl, l'é perque piantavan, ma après foncionai pas, e quindi, oi, l'é istre fòu coma la luna, perque pòu changiar. Es interessant aquesta. Ah ouais, amb lo cambiament. Perque en occitan avèm quicòm que se sembla un bocin, bon, qu'es colhon de la luna. Colhon de la luna. Colhon, es una persona. Pòs dire, per exemple, aquel òme es un colhon de la luna. Ah. Ah, non, noi l'empiem mai pe si sens là. Ouais, a lo sens de es pas tròp intelligent. Es un colhon de la luna. Ah. Non, noi pe çò empiem l'ano. Disem que l'é fòu coma un ano. D'acòrdi. Per dire que l'é pas moi intelligent. Es polit. Pauro ano, perque i ano son moi intelligents. Oh, vertat, vertat. Los uèlhs me fan quatre. Ah, que li uèi, que ti quatre uèi. Gaireben. los uèlhs te fan. Te fan quatre. Ah, que te vei dòbio. D'un biais, d'un biais, ò. Que t'exagère, te vei tròp, sai pas. Ò, es quicòm atal. Es qualqu'un qu'a d'allucinacions, que vei de causas qu'existisson pas. Ah. Donc, los uèlhs li fan quatre. Ah, bèi. Ah, que te fai de l'allucinacion, ò, e pas que te vei tròp, en un sentit, ò, e te vei tròp. Ah, interessant. Interessant. La prochaina que te posso dire? Ah, l'ei una que, a l'ei franc, vau pas, ò, vau dire qualque baga, ma a me piai muei la forma en que a l'ei se construïa. D'acòrd. E a l'ei: me sembie long. Me semblo long? Me sembie long, òi, literalament, a l'ei qualque baga que me sembie long. D'acòrdi. Ma lo empleim per dire una baga precisa. D'acòrdi. Es una expression que tu poiriás utilizar o es quicòm? Per exemple, ara poiriá dire: me sembie long di mie meite. O me sembie long di mie montanhe. Ah, que te mancon? Òi. Ok. Ah, es polit. Me piai muei sita expression perque l'ei verament, bete una dimension geografica, me sembie long. Oh, ah, es polit. Òi, que te sentas luènh d'aquelas causas. Òi. Oh, wow, que polit. Sita me piai franc muei. Òi, vertat. Ma ieu me soi totjorn pensat que l'expression anglesa, sabes, per dire, dison "I belong here", non? Es lo meu luòc de pertenéncia. Ai totjorn pensat qu'èra una polida expression. Òi. Qu'avèm pas en occitan, podèm pas dire, podèm dire soi d'aquí. Soi d'aquí. Ma i a pas aquesta sensacion de ligason, de ligam prigond amb la tèrra. Òi, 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 es ver, pòdi sentir amb ton expression. Que bèl. Ok. Es plan imatjada, aquesta, plan colorada. Aver la coa de la lèbre. Aver la coa? Oh. De lo lapin? Exactament. Ok. E cen que voudrà dire aver la coa de lapin? Estre coma, aver la coa de lapin. Pas estre coratjós. Non, es puslèu lo contrari, en realitat. Ah. Oh. Aquò, estre decidat de cen que te ditz, e... Quicòm atal. Quicòm atal. Es perque l'idèia es que la lèbre es un animal que corrís fòrça, fòrça aviat, qu'es plan rapid. Donc, se pòs agafar la coa d'aquel animal, vòl dire qu'as una rapiditat grandassa. Ah. O, dins lo nòstre cas, se poiriá dire, per exemple, s'as ganhat a la lotariá, per exemple, as agafat la coa de la lèbre. Ah, perque ti la chance de prene la... Exactament. Ah. Es qualqu'un d'astruc. Ah, l'es bèla, sita anca. Ah, l'es bèla. Son muei imatjaa, son bèli. Ah, ah, ah. Beh, te posso partatjar una darrèira que me fai rire. Oh, amb grand plaser, amb grand plaser. Me fai rire perque l'es cacadròla. Betei li gamòle. Oh, es mai complicada aquesta. Ai, sita l'ai cap. Betei li gamòle. Betei li gamòle. Li gamòle. Oh, wow. Betei. Que pòt èsser? Es se fa mal, per exemple? Non. Betei a l'es, vòu dire, come vestit. Ok, donc vestit coma quicòm, es a dire d'un biais marrit, qu'es pas polit, qu'es... A l'es estre in una posicion sensa energia. Oh, coma, per exemple, en occitan de Niça se diriá coma una estraça, coma una... Ah, un estràs. Ouais. Oi, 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 oi. E li gamòle, li gamòle son li vèrs que vegnon di dens lo fromatge quand a l'es vièlh. Oh, d'acòrdi. Donca, quand ti betas li gamòle, l'es perque ti stai muei de temps là, parelh, sensa fare nient, un estràs, e quindi ti betas li gamòle. Oh, wow! Oh, wow! Oh, es plan imaginada, aquesta. Son li vèrms du fromatge. Per dire qualqu'un que a l'es sensa energia, que a l'es ite tròp fèr. D'acòrdi, donc una persona qu'a la canha, que vòl pas far res, per exemple. Oh, wow! Oh, m'agrada aquesta. Allez, va, alara te fau una darrièra. Ok, aquesta me pensi que la pòs endevinar. Fa la setmana de sèt dimenges. Ah, ti en vacança. Oh. Es un pauc liat a çò qu'as dit, se aquò es, fa pas res. Ai, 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 ai. Ah, fa la setmana de sèt dimenges, ben, ai, perque quand même siem de cultura que la dimenge. Exactament, es lo jorn que fas pas res, qu'es dedicat a pas far res. Ai, ai, ai. Ah, bien. E ben, vaquí, ben, mercé fòrça. Ben, merci, te me le passeràs. Ah, ben, amb grand plaser, l'ai volit aver. Merci. Benlèu que farai una adaptacion a l'occitan. Ah, oi, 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 e ieu poiriá far l'arpitan. Perfièch, fasèm un pauc d'importacion. Ben, escota, Estelle, mercé fòrça. Ben, merci a tu. Ben, amb grand plaser. Es que pòs apondre quicòm, dire quicòm? Non, me fai molt piager de poder partatjar de bagues parelh e veire le bagues que se pòsson sembiar e le diferences, e veire comment la cultura populaire pren tota la sa forma dins sita expression idiomatica. Oh, es çò que preferissi ieu, de veire totas las colors d'aquel monde, la sabor de la lenga vertadièra. Ai, ai, França. Ok. Ben, merci. E ben, amb grand plaser. Ciao, parpalhons, mercé. Ciao, ciao.